kualitas IF16. Ini buahnya ya, IF16 tuh bulirnya seperti ini. Seragam masih bagus ini. F16 85 HST panen nanti, sangat genjah dengan kondisi bulir yang seperti ini ya, termasuk bagus nih, pengisian masih bisa sampai ke pangkal, ini maksimal. Sabtu besok ini tik. Apa sih kuwi kawan? Anakane atah nih. Ini kualitas.
Purnas niki ya. Purnas niki sing liya. Jangan lupa klik subscribe dan klik tombol lonceng agar berlangganan video-video kami menarik lainnya.